Dom Leandro inaugura kapela no kaza formasaun Vila Marista Lisboa Mãe Triloka Baucau. Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, hamutuk ho Fundasaun Marista, inaugura kapela no fó bensaun ba kaza formasaun Vila Marista Boa Mãe iha suku Triloka, postu Baucau Vila, munisípiu Baucau. Dom Leandro hateten, kapela no kaza formasaun Vila Marista ne'e importante tebes, ne'ebé bele hetan grasa ida husi Fundasaun Marista, hodi forma joven sira bele deskobre Maromak nia vokasaun, no oinsá atu dezenvolve rai Timor-Leste iha futuru oin mai. Tan ne'e maka ita ohin iha ne'e, ida-ne'e hanesan fatin formasaun ne'ebé mak irmaun Marista sira bolu dehan Vila de Marista de Boa Mãe. Ne'e duni ita haree fatin foun, la loos ita haree ba fatin, maibé husi fatin ida-ne'e ita bele hatene katak bele transforma ema. Transforma ema atu sai ita-nia sidadaun ida ne'ebé mak di'ak liután, hadomi ita-nia nasaun, no mós oinsá mak atu hadomi ita-nia igreja. Formasaun ne'e ba ita-nia joven sira. Sira ne'ebé maka rona Nai Maromak nia xamada ne'e, Nai Maromak nia bolu ne'e, sira mai iha ne'e hetan formasaun ba sira. Ne'e duni ita reza atu ita bele dehan ita-nia kandidatu sira ne'e metin. Maibé se sira la sai metin iha sira-nia vokasaun, sira sei sai sidadaun di'ak ida ba ita-nia nasaun. Prezidente Fundasaun Marista, Peter Carr hateten, apresia no agradese tebes ba autoridade suku Triloka, tanba bele kolabora servisu hamutuk ne'ebé di'ak, hodi finaliza fatin formasaun Vila Marista Boa Mãe ba joven sira. Hakarak atu hato'o ha'u-nia apresiasaun ne'ebé ba Vila Triloka, Uma Kristaun haat, Na'i Veteranu sira, Konsellu de Suku, OPS Triloka, BOP, no Polísia Eskuadra ba imi-nia ajuda tomak ohin loron Vila Maria Boa Mãe ida-ne'e bele harii no ohin loron bele inaugura. Ha'u-nia apresiasaun liuliu ba Señór Bilby, Mana Mani, no Rebecca, husi kompañia MyPlug, hodi fó ona sira-nia tempu hodi harii Vila Marista ida-ne'e sai furak. Reprezentante postulante Vila Marista, Deolindo Freitas hateten, sente kontente tebes tanba bele hetan oportunidade ne'ebé di'ak iha fatin ne'e, hodi aprende oinsá aumenta kapasidade no abilidade iha área oioin. Iha ne'e ami la'ós de'it aprende língua, maibé iha ne'e ami mós aprende oinsá forma ami-nia karakter nu'udar ema umanu no hasa'e abilidade foin-sa'e sira-nian atu hakbesik an ba uma-kreda no lori Jesus ba ema seluk. Postulante sira ne'ebé hela iha Vila Marista hamutuk ema na'in 11, kompostu husi timoroan na'in walu no na'in tolu husi Illa Pasífiku, nasaun Salomão. Sira-nia formasaun haree liu ba dezenvolvimentu pesoál, umanu no espirituál, inklui formasaun ba inglés. Enkuantu fatin ne'ebé mak konstrui Vila Marista Boa Mãe hamutuk ektare 3 resin. Feliciano Venâncio Belo, GMN.